di lepau-lepau tepi sungai, aku termangu menatap air sungai Kapuas, tak lagi mencium bibir daratan yang sepekan menyusut ke tengah. Biduk tak lagi digayuh, di mana tiap subuh berlabuh di tengah perairan, menghamparkan harapan. Musim kemarau mengeringkan hati mereka, jiwa tak lagi basah, wajah tak lagi terang, direnggut musim kerontang. Dan kulihat airnya tak lagi menari-nari, yang kerap jadi penghibur anak-anak di kala senja melipat ke ufuk pulang hingga menyambut malam. Tak ku dengar lagi riuh di bawah gubuk sebagai pengantar bunga tidurku. Kini bukan riuh riak gelombang, melainkan doa-doa yang selalu mengumandang. Kuala Dua, 2020. Musim kemarau di Sungai Kapuas. Karya Solihin.